Sega ni bula vinaka. Bula vinaka na sema tiko mai. Kemuni na Takona Lavo. Kemudou na veiwekani mai Tavi, ni bula vinaka saka. Kemuni na sema tiko mai Australia, Niusiladi, Amerika, ni bula vinaka. Qo e dua ga, dua na aua ni veitalanoa ni veiwasei. Vinaka vakalevu. Dou bula mai Labasa, Makoi, dou bula mai Visari, dou bula vinaka na Takona Lavo. Isa, ni bula, ni bula vinaka tale mai, ni bula vinaka na Takona Lavo, vakanakonako ni o ni bau tale mai me mai dua tale na noda veilaquaki lekaleka, ena kena tosoi tiko na itukuni. Noda mai tukuni tiko vakabau nikua, da marautaki ni mai tiko Lavo, Master Kali Vunidilo, ena mai wasa tiko o koya vei keda e valu na italanoa makawa, na ikuri tiko na ni veitalanoa e sa mai tekivu ena macawa sa mai oti. Da marautaki sara ni valu na veiwekani o ni sema rawa mai na bogi nako nikua, tolu na iwasewase ni veilaquaki mai caka, kena imatai na noda gade i Wailoaloa, vua na turaga na Lavo levu o Kanito, Pravin Singh, Kanito Tabonivalu, da marautaki na nona mai wasa tiko o koya e valu na itukutuku me baleta na nodratou vuvale, ena nodratou mai sema tiko vei iratou na veiwekani e Lobau, vata tale ga ia vei iratou na wekada mai Valelevu e Veivatuloa. Vata oti nai da sureta tale ga na turaga vuniwai ni vosa, o Tako Vaula Qereti, koya e professor tiko na university mai na University ni Ceva e Laucala, bau mo koya me mai wasa vei keda e valu na itukutuku ni nona vakadidike me baleta na laqua vakanamosi. Da marautaki sara ni mai wasa tiko koya umauma na laqua vakanamosi. Au kila ni vuqa vei kemunu na sema tiko mai nu taleitaka sara vakalevu na veiwasei e mai caka tiko na ivatavata qoi. Warai wale na ni sa na namosi, e sa oti tale e ciwa na veiyasana e Viti. Vo kena ikatini qoi namosi, na vula mai qoi da na gade tiko i Cakaunitabua, ena yasana vakaturaga o Bua, oti nai da na gade i Cakaudrove, oti da gade sara i Macuata, na kena iotioti sara, na yasana vakaturaga o Lau. O nai na vakaoti me nako sara na 14 na yasana ena noda vanua e Viti. Ia nikua eda na vakabula tale tiko vei Master Kali Vunidilo ena nona mai wasa tiko o koya e valu na nona vakadidike ena nona cakava valu tiko mai na vica na yabaki sa mai oti. Nona dau bau tiko ena koro, valu na gauna vatau na bola, siga tarava sa bau. Bau vatu mai na Raiyawa, bau ena Qarawai, i Wainikoro i Luve, eratou na veikorokoro me colo, ena nona bau tu, nona vakasokumuna tu mai e valu na itukutuku makawa, e valu veikoro na Takona Lavo, era soli tukutuku mai vua, e valu sara na ra vakacegu. Marau sara ni valu na itukutuku e katona mai o koya, e sa qai mai biuta vata tiko o koya vakaivola. E valu na itukutuku nai, ena mai wasa tiko o koya vei keda nikua. Ia gauna qo meda vakabula sara vua, bula nako Lavo, Masta Vunidilo. Ia bula nako, vuniwai, vakabula tiko ga vei koro na wekada, na Lavo, na Tako, ra vakarorogo tiko mai vakagole nikua, vakanakonakotaki ni soli na vatavata qoi, me rawa ia na veiwasei, me vaka au sa vakamacalataka toka. Levu na itukutuku au rogo, era talanoataki vei au, e valu na Tako, era sa mai takoleava na veivanua au dau bau ia. Au warai ni mai talanoataka sara vakadodonu na nodra italanoa. E tu tale levu na koya e volai. Ni tiko na Vakekeli, na levu na library na koya era tu e vavalagi. E levu na nodra archival document. Na koya era volai vakatikina tu, e. E dua na koya au taleitaka kina vakadidike qoi ni taura na gauna. Qo veisematitaki kece na veitikina qoi. E qai vakamatata ia na italanoa ni koya tu baleta warai ni dua veikoro na bau mai liu. Taura mada na ivola e vola o Brewster, The Hill Tribes of Fiji. E levu na koya e vakamacalataka o koya na itukutuku na loma ni colo. Na vanua vakataka o Lavo, e, no e malu, na vanua vaka Moira, na gone ni colo baleta ni bau mai o koya me veivuke o koya. Ena itikotiko ni matanitu vakoloni, e mai toka e ya ena colo kei Vunidau. E mai rawarawa ia na nona cakacaka vata kei koya ra mai veiqaravi tu ena gauna na, e taura mai o vola itukutuku na. Ni qai mai veicokari vata kei na italanoa era talanoataka tu na Tako na Lavo vata era tukutuku mai vei koya. E qai mai rawa ia me mai veirai ia na vola na koya. E yaco dina tu, e, ena warai ni mai talanoataki na koya e nanumi na ni talanoa. Baleta ni dua e talanoa vei koko, e yaga me veirai na kena ivakadinadina me takoya beka, e. Koya e dua tani ka na veitalanoa kei na bukabuka ena macawa sa oti. E vakadinadina ni laqoa, vakadinadina na nodra kau, nodra manumanu, vakadinadina ni yaca ni yavusa, vakadinadina ni yavu tu era mai tao ia, era mai vakacegu, era mai tara koro ia. Dua na ka na au marautaka vakabulataki na gole nikua, vei kemunu na cakacaka vaka-archaeologist na dau kilikili. Au raica tiko ni levu na kilikili e caka tiko na va na bati ni baravi, Sigatoka, Vuda, ra da koya beka va na yatu Malolo, na yatu Yasawa. Ia. Warai sara ga ni levu na kilikili me vakacaka va na veidelana. Koya na vanua ko e talanoataki tiko, e volai tu vakaivola. E levu na yavu vakaitamera era tu na colo kei na vosa, no i koro, no i malu, ena ceva kei ra, ena loma ni colo kei na vala. Na vanua oqo era tu dina ia na, e takoya beka o Korara. E taukei ni vanua, e warai ni matata tu na kedra itukutuku, e ko veivakauqeti tiko ia. Na italanoa oqo me veivakauqeti ena vanua vakataka o Lavo, me ra saga, me ra vakakele, me ra kila na kedra itukutuku. Vinaka. Vinaka, vinaka Lavo, na vakacava na ituvatuva nikua? Cava o vakarautaka tiko mai mo wasa? Io, na ko vuniwai, vakalekaleka sara. Nikua na veitalanoa na ena ceva, na ceva i ra kei na mosi, na macawa sa oti, au raica tiko ni veitalanoataki tiko vakabibi na colo. Na colo ni vanua e ruku mai ia na ibaubau ni bau tiko mai o Tui Nabukebuke. Ia nikua au na kata mo toso mai vei iratou na liga ni bai, na liga ni drotini. Koya au na kata ia mo vakamacala ia vakaladu vakagalo nikua. Warai sara ni balavu na veitalanoa qoi. Matai nikua au na kata mo kere veivosoti vei koro na yasana e 13, Ulia, Orotuma vata kei Rabi kei Kioa. Niu laqoa tiko na noqu laqoa vakaNabukebuke, na laqoa ni vanua. Koya au vakanakonakota, au laqoa vakabau. Kere veivosoti vei iratou na, io, na noqu iwalewale, o ratou na Kuibau. Ni au na laqoa nikua vakabau. Na veitalanoa kece e caka tiko qoi, au marautaka ia vuniwai na vatavata qoi. Ni soli na gole lala vei koro na veiyasana me ra mai laqoa ia na nodra laqoa ni sucu, e. Kena ibalebale niu laqoa tiko vaka na bukabuka na italanoa qo, au talanoa sara tiko na vei kora na koya na bukabuka. Qori vei kora na qase, te me takoya ra sa ma kila tu e levu na itukutuku. O na itukutuku e sala na vei kora na gone. Ra tiko beka na primary kei na secondary school. Ra vakadidike tiko na university ni cava era na vukei kora. Me ra roga e dua na koya, me ra qai tosoya na nodra vakatataro, e. Io, vakanakonako tale na nomu soli na gauna mo mai talanoa mo vakaitavi. E vica na turaga na marama, niu kere veivosoti era koya beka o kora na dau vakamuri tu mai vakabalavu na vatavata qo, na gauna e tekivu mai. Na veitalanoa levu, veitalanoa lada ra urerewa. Au na ure cavuti kera na yacadra na lewe 43,000 era vakamuri tiko mai. Sa mai vaka na kena iwiliwili ni koya na vatavata qo, e. 27,000 era taleitaki. E vica kora na qo au via koya, Bill Tukitei, dua na turaga ni Lau. Au na ure vakamacalataki koya sara vakalada, ke vakarorogo tiko mai, malo bula weka. Dua na turaga qo e veiyasana kece daru talanoa ia. E vaka e marautaka voli o koya na vei koya me roga, e. Vata kei na rua na marama ni Kadavu qo, e Bulou Soweri kei Bulou Alice Daurewa. E rau dau marautaka na vakarorogo voli tiko mai. Vaka tale na noqu tau na marama ni Bua o Kalara. Sa lelewa, e tiko beka mai Aotearoa mai New Zealand. Au kere veivosoti vei kemunu na kena vo. O ratou na qo ra dau raica tiko na nodratou dau marautaka na vakarorogo, e. Na itukuni, au vakarau tukunitaka qo, au tukuni vei kora na qase. Au tukuni vei kora na gone. Vata kei kora e ladariki na nodra kilai kora. Me veivakauqeti vei kora me ra vakatataro. Baleta noqu talanoa tiko na macawa sa oti. Raica tiko na nona talanoa tiko o Lavo. Na o Lavo Masta Manumanu ni Toga. Baleti na vanua vaka na Lea. Kei na vanua vaka na kurukuru vakatini na taubale. E talanoataki vei kora vakavuvale, vakamataqali, na kedra itukutuku era kila tu, e. Qo au raica tiko dua na ikeli mai lutu tiko ia o keimami na yavusa na bukabuka. Ia au rairai talanoataki na keimami talanoa. Ratou talanoataka o ratou na neitou tako, o ratou na tamaitau. Qai kora na neitou lavo, kora na neitou tutua, vata kei kora na neitou taitai. Na kena voravaki tiko ena yavusa o Nabukebuke, vakabibi o keimami na sauturaga. Na yavusa na mataqali sauturaga na Bukebuke, e keimami tiko kece va na 13 na, va na tolu na tikina, ni vosota. E vakamacalataki tu ia. Qai vola gauna e vakayagataki na itukutuku, kei na ivakalakawa me iwau ni raurau ni keimami lewe levu. Era dui bola kei kora na sauturaga. Eratou tiko saka na vuvale mai valelevu, ra qai tiko na lala levu qo keimami na sauturaga. E keimami dui bola kei keimami ka baleta ni tiko vei keimami na dra vakaturaga. Ia keimami kaso mai, e? Ia. Koya ni kena ivakaraitaki saka na oti ro qereqere tabu e lima vakadua na marama. Talanoa na macawa sa mai. Me yaco vei Roko Tui Vuna, e ciwa vakadua na marama na watina. Ia tiko na o ratou na the principal wife. O ratou tiko ia na vuvale valelevu, e. Ia o koya na vua ni va na marama, Roko Qereqere Tabu kei walu na marama. Roko Tui Vuna vata kei kora tale, era sa mai bini tu nikua. Era i kaso, e. O koya nei koya au raica tiko na noqu vakauqeti kora na gone lada ena bukabuka me ra saga, me ra vakauqeti kora me ra kila na kedra itukutuku era bau mai vei ke. Ena vuku ni veitalanoa na macawa sa oti, e levu sara na wekada mai Taci era taro tiko mai. Na cava keitou mai tukutaka vaqo e Bara? Ia ko sara na veitalanoa qo, au rawa ni na kata mo talanoa vakamatale, vakaumauma. Me rawa ni takila na vuna e tamai tiko ia qo ena kua na bukabuka. Ia nikua tou na bau bale va na ceva. Na ceva, na ceva vata kei na ra, kei na bukabuka ena gauna makawa. Tou dau vakoloni. Ia mo toso tale mada ra vakalada e muri, vuniwai. Au kere veivosoti vei iratou na yavusa, au raica cavuti kora. Na macawa sa oti ena iboubou taumada mai Wainimala. Au talanoataka kora na ya ono. O ira ono na ia kora ra tu rawa ya, e levu tale. E levu tale era tu rawa ya ena mosi liu ni qai bau mai na iboubou. E ono kora na au via matanataki me rawa ni tarai ia na keda isema, e. E levu ra sa mai tiko va na border ki na mosi, vata kei na yasana ni Tasiri, vata kei na yasana na Nadroga na Vosa. Era kilai kora tu. Ia au vakanakonako vei vica na yavusa qo era a veitaratara mai, na nodra marautaka na italanoa ena nodra semata na kedra itukutuku. E veivakauqeti mera sasaga tale na, mera, ko ra na kilai ko ra mera vola e vola. Na Viti Levu, na yavusa na Viti Levu, na yavusa na Vanua Ca, levu era sa mai vola ka bula tiko nikua na bukabuka vei rau vata rua qoi. E levu era sa tiko na mai, ra vanua era tiko ia na loma ni colo kei Wainimala qai Naitasiri. Soloira, Waimaro, Matailobau, Muaira, Nadarovakawalu, o No e Malu, e? O No e Koro, Ruwailevu, o cavuti Ruwailevu tale na, ena basa ga ni wai na Sigatoka River. Na yavusa levu na Vatusila, na yavusa levu na Bobuco. Vata kei ratou tale na wekadatou ena tikina na Waidina, e. E levu tale na yavusa era tiko ia. E levu era sa mai vola ka bula tiko ena bukabuka nikua. E vola era veitaqomaki, era veikau mai. E vola era tiko na mai va na vanua era tiko ia, na nodra yavu tu taumada. Au vakanakonako vei kemuni na Takona Lavo. Vakarogo sa tiko mai vakabua nikua. Ia, na yavusa ena bukabuka era sa mai tiko nikua, na veiyavusa vata kei na veimataqali era vola ka bula, era vakaqali tiko ena mosi ena tikina e lima. Au na warai talanoa vakalevu ia. Au na kata na meu talanoataki koya na e vica na yavusa. O koya era qai bau mai, era mai vakarurugi, era mai yadravi tiko na iyala ni vanua o Namosi. Ia, na ibobo taumada, o rawa ni kerekere, rawa ni biuti ka bara dua na droini, o droinitaka tiko vuniwai, mera, o koya na via vakarogo tiko mai nikua, mera raica ra. Dua na droini la, dua droinitaka tiko. O rawa ni biuti ka bara meu raica. Vakabula vei kemuni na wekada, ia ni vakarogo tiko mai e veiyasai vuravura. Na vosota noqu laqua, au laqua tiko vaka na bukabuki. Vakanakonako na nomuni sema tiko mai ena rogo italanoa. Vakabauta na rogo italanoa qo ena veivakauqeti vei keda na iTaukei meta vakacara, se meta vaqaqara na keda itukutuku dina, e. Ia dua na mape qo e toka qo, rawa ni vakalevutaka vakalada, vuniwai, ke rawa. Ia. O rawa ni vakaraitaka na vanua tiko ena mape, kena vaqo mo kua ni vakaraitaka kerekere. Ia dua na qo ko vakaraitaka tiko. Ia bau tale va na vanua makawa me kua ni veirai na page kece. O, ia, okay. Awa mo. Ia, okay, toso tiko na veitalanoa, na mape ni au na via vakaraitaka ia na ibobobo mai kei na vanua era muria mai. Ni ra mai yacayaca vei kora na yavusa ra tiko ra ena mosi e liu, e. Ia, e vica na ka au vakanakonako, e dua na wekada e veitaratara sara tiko mai va na yavusa na Viti Levu, vakamacalataka tiko mai na veitalanoa ni Buka Vakaturaga, na macawa sa mai oti. E vakamacalataka tiko mai o koya na vuna e warai ni mai kau revaka vei keda na qele na Crown Schedule A. E vakavuna tiko na mataqali valu era valu e liu, o kora na turaga veiwekani qo ena vanua vakatakau lavo. E warai vakalalai na nodra vanua, era vakatawani tiko na, gona qai bau mai na matanitu vakoloni, warai ni dua na vanua vakalomanicolo e lala tu me soli na qele nei vua na matanitu me Crown Schedule, e ANB. Eda kila tiko o Qarase, na nona mai veiliutaki o koya ni se mai na 2000, e levu na qele vakamatanitu na Crown Schedule ANB me ra vakasukai tale vua na kedra iTaukei. Au vakanakonakotaka ia na nona talanoataka mai na qwaqwana mai na yavusa na Viti Levu na gone ni colo ena koro vakaturaga na Korosuli, na nona vakamacalataka mai na talei ni nodra ivalu na vanua vakatakau lavo ena vuku ni buka vakaturaga e warai reva ia na kedra qele. E tu na me yacova na gauna nikua. Ia. Ma vanua e matata tiko na, e, Doctor Taris? Io. Na koya, na mape ma toka qoi, vei keda na sarasara tiko mai, vakanakonako vakalevu. O qai raica na nomu kasa na vanua era na cauritaka vua na ulunivanua tiko mai Colo, o Nabukelevu. O, vosota, o Nabukebuke. Era na cauri ira Mukasa, torai. Au rogo iko, mute tiko ko. Qoi, au sa cauritaka tiko vei na ulunivanua. Au rawa ni veirai tiko beka na Mukasa. Au rawa ni veirai na Mukasa, okay, au vakamacala na vakalada. Vanua vata ko tiko mai Colo nai. O na yavu makawa o Nabukebuke, au via vakamacalataka ni koya na duidui kei Nabukebuke vata kei Namosi, na gauna e liu, e. Na ulunivanua tiko mai Colo, dela i Korobalavu, na vanua e vakayavu mai na mata ni veibuli, e caka mai ia, na yavusa o Nabukebuke, na yavu o Nabukebuke, e dua na ringi o droinitaka tiko nai, e dua e boro sinikavika, e dua e boro lokaloka. Vata kei dua na drokadroka tiko loma, vaka tiko na yaloka ni mata. Na drokadroka ko tiko e loma, o vola tiko nai ni na nona taqomaki tiko o Tui Nabukebuke ena iboubou mai nai. Na, o koya na roka lokaloka, o ratou na mataqali e ciwa. O koya era bau vata tiko mai nai. Vata kei koya na, o koya na koya mukimukiti sinikavika, e tiko ia o koya na veiyavusa era yadrava tiko mai na iboubou. Na nodra bau vata tiko mai nai. Vata kei na vanua ko e tale tiko vaka na iba na veivanua vakamacalataka tiko e liu. E bau sara mai na ero, me mai ruku va na veimaka damudamu. O koya na yavusa ra tu la rawa i Namosi. Na qai raica tiko na vanua drokadroka tiko i na vei keda sa bera ni da lesu mai Namosi. Na, ko na matasere, ratou na Cripple Serenaders, tiko na bua ni loma na bua. E dina ni sukusukura, e. Ia, vanua sukusukura dina, sukusukura ca. Baleta na vanua oqo ni caka na ivola e liu. Ni o meca o taova na dua na vatu levu. Era kila na ka tu na Kui Nabukebuke na kena yadravi na vanua oqo. Ra warai yadra vakaveitalia, ra yadra na va na matamata ni vanua, e. Me dau kilai tu na Namosi, tiko na Namosi Gate. Me vaka na matamata Namosi Gate. Se dua sara na rukuruku mai Colo. Ni o bau kaba mo biuti le drau. Bau kaba na basi vei Korosoberi Lesia mo va. E cava ya na mata ni koro beka na Qarawai, me ke voleka wa na makutu. Tadrua kei na Qarawai vata kei Siledrau na vanua veivatu kece. Ulunivanua kei, o wainuwai ni koro luve loma, e baba vatu sara kadua. Koya au cavuta tiko me mata ni Namosi Gate, e. Sa ma qai ruku mai loma, muri bale mai na wani koro luva. Sa ma qai dara vu ni moli lada, biuta ko colo me vaka na moli veitala, na rau mai Basoga ia. Na ilutu e dua na moli me bau bale va na Waidina, me bau va na Tokalau, to the east. Vata kei dua e bau bale me na wai, me mai yaco va na ceva. Ia, na veitalanoa ni ceva kei na ra, se da kaya beka na west, southwest, e. E veitalanoataki tiko na tadrua me ra qo ina vakagole. Sa ma qai bau mai na bobone, sa ma qai mai tiko e Namosi na kena. Sa ma ra qai yadra wavoki tu na nodra bati balavu, era kilai kora tu. Kora na bati leka ra mai tu vata loma ni koro Namosi. Vata kei kora na maka yavusa damudamu, era qai dui lesu va na nodra vanua me ra vakayadra tu na taudaku, e, double border ki Nabukebuke. Ia. Dua nomu taro, vuniwai? Naka. E, sa totoka, totoka sara na nomu laqua kei na kena tu na veibari ni vatu, e. Au marautaka tale na nodratou sa bau mai na Fiji Museum, e. Na nodratou sa mai cakava e valu na vakadidike e Namosi, ena kena mapetaki e valu na koro makawa. Me rawa ni vakadinadinataki tiko ia na vanua era tauyavu ia na nodra koro makawa, e, na gauna makawa. Au nuitaka kevaka me ratou tiko na tabana ni Fiji Museum, me ratou rawa ni, me ratou mai veivuke tale na ena kena vakasokomuni e valu tale na itukutuku makawa, me ikuri tiko ni warai ni vakekeli kei na mapetaki ni koro makawa me isema, e? A rawa ni koya. Warai ni kuri, e cala beka na koya au kere veivosoti. Me isema te vakadinadina ni titobu ni veitukutuku makawa. Vakanakonako tiko ia vei Ratu Jone Balenaivalu kei Elia Nakoro. Ratou sa butuka wavoki e valu na veivanua ena vanua e Namosi. Wili tale na ia na nodratou bau ya e Naitasiri. Lako vata tiko na nodratou vakadidike na kena taqomaki na iyaubula mai Sovi. Vaka tale na ia na taqomaki tiko na kena mapetaki na veiyaubula me qarauna tiko na gauna ni vakekeli, e, koya caka tiko mai Namosi. E nako tale na ia ni se bera ni caka dua na koya ni vakadidike vaqoi, me dau caka na vakadidike ni kena mapetaki na koro makawa. Dua dina vanua rairai nako Namosi Lavo. Nako vuniwai. Io. Nako. Toso sara tiko na veitalanoa nikua vuniwai. Na lako qo ena Nabukebuke. Me vaka vakamacalataka na matanivanua ni veibuli taumada. Na kena ivola e vakamacalataka e caka na veibuli mai na yavu makawa Nabukebuke, mai na vanua vakalutu Wainimala, e toka ia e dua na delana, me vaka cavuti tiko mai na Korolevu, na yavu e tiko Nabukebuke. Era vakadinadinataka na wekada era tiko mai na vanua vaka qo. Dua na kena italanoa makawa sara e tukuni ni rau veiwekani voleka o Tui Nabukebuke qai Tui Waimaro. Dua beka na nodrau veimaliwai ca rau tiko e Bucabuca. So me qai bau o Tui Nabukebuke me vatara na nona koro e delai na koro balavu. E vakadinadinataki na italanoa qoi na gone vaviria na yavu ni koro levu qoi, ena gone na karua ni valu levu me voca ia dua na waqavuka ni vala ni Amerika na nodra mai vakatovotovo tiko e Viti ni bera na ivalu mai Bougainville kei Solomoni. Bau mai dua na wekana mai Amerika, bau kaba sara e na vanua vaka na itasiri e colo Wainimala. E vakacaraca tiko na ivocavoca ni waqavuka qai vaviria e delai na koro balavu. E rua na turaga e rau dau vakaroro, dau vakacuvaka vana veikau. E rau qai kauti rau na turaga ni Amerika qoi. E vakaraitaka na vanua e voca tu ia na waqavuka vana dela ni ulunivanua qoi. Eratou qai vabutuki ia na koro makawa qoi, na yavu e Tui Nabukebuke. Ia, nodratou qai vabutuki ia, me ra qai vakadinadinataka na italanoa era veitalanoataka wavoki tu e Wainimala. Na yavu ni koro makawa e vatoka ia o Tui Nabukebuke. E tukuni na yavu cere e koro ni yadra, na gone e vakayacori ena mata ni veibuli. E yadra ia e levu na bati era kilai. Era bati kei Nabukebuke era kilai koronaka tu. Ra gone vanua ca, usa vanua ca, o usa na Viti Levu, Mataiqereqere. Levu na vanua vaka na era kilai koro tu. Era bau mai na kena dau ni yadra, era veiyadravi, era mai vakaqali tu o koya Nabukebuke. Era tu na kedra isema ena vanua era sema tu ia, e? O koya na yaca nai, ni gauna sa ma bau mai Nabukebuke, sa mai cavuti tiko mai ni Vunivalu era bau tiko mai ia, na yaca qoi na Nabukebuke, te era Tui Nabukebuke. So, e isema makawa ni yavu vakaturaga. Na vanua e caka mai ia na veibuli taumada ena yavu ni koro levu. Na yaca na Namosi, e sa ma bau mai, sa ma qai tiko e Namosi na yaca nai. Vaka e vakamacalataka toka o Lavo, mai na yavusa o Nalea, Master Manumanu ni Toga. Na yaca na kena ibalebale na Namosi. Na kena ibalebale na Naquele e mosi, e. Na kena yaca na vakavalagi na mataqali qele ni e yavu mai vua na dua na vatu. Era vakamacalataka na vuniwai ni vatu, na geologist, na gneiss rock, e? GNEISS. Na vatu nei dau kakavuruvuru rawarawa. E vola gone vavulavula sara tu na vatu nei. Era robote vakalevu na loma ni colo, na vanua vaka Navosa, na vanua vaka Nadroga, Navosa. Ia, ni rau mai coko vata kei na qele loaloa, na qele volcanic soil, e rawa ni vavuki sara me roka dravu. Roka dravu te vola gone vaka e va roka kuvu, e, na brown. Vola gone vacamira sara me vaka na qele e waki vata ka na nukunuku. Na yaca ni qele nei na qele mosi. Ia, ni sa mai yaco e Namosi, na ibobo e bau mai nei sa mai qai mai yaco e na karua ni veibuli. Na nodra mai soli turaga na veimataqali kece era tiko ya e Namosi e liu. Na vanua ni veibuli e tiko mai na koro makawa, mai Namosi koro. E na yavu ni koro makawa sa tiko nikua e Jiliva e tai, e toka ia na yavu ni veibuli na yacana o Naruku Tabua. Koya na daru rogoca vakalevu na veitalanoa e Namosi ni cavuti e dua, o yau na gone ni Naruku Tabua. Ia na gone sara e gone sema tiko. Gone sema koya e vakamacalataka tiko nikua, e. E valu ra veitalanoataka vakalevu na yaca na Namosi, kena ibalebale kaka, mosimosi. Ia, au vakadikeva e vola na ivola e vola o Brewster, The Hill Tribes of Fiji. Levu na ka e vakavola na turaga qo ena nona bau mai. Vakabibi na loma ni colo, qai vakamacalataka tiko o koya. Levu na koro ena loma ni colo kei Viti era vakacani tu na laqo qo ena Namosi ena vuku ni qele ko sa vakamacalataka e liu. Dua sara na yaca ni koro qo ena nodra E tikotiko na gone turaga na mai Emalu, o na vanua vaka o Emalu. Na yaca ni dua na vanua ena basaga ni wai mai na wai na Sigatoka, dua vabasaga ia me ruku mai loma, na vosa e loma. Na yaca na vanua na e Wainamosi. A dua na mataqali e tiko mai Naikorokoro, na ivusi qo mai Namelimeli, mai Taci. Ena mataqali o Senivau, dua na itokatoka na yacana o Namosi. Na levu na wekada mai Naikorokoro era warai kila ni mataqali qo vata kei na itokatoka qo e sa makawa boko. Ma oti na kena kawa. Na dua na yaca ni itokatoka o Namosi. Vata kei na dua tale na itokatoka vakabauta e tiko mai na yavusa beka, yavusa beka o Waimaro, te Soloira, dua na vanua vaka e mai, na vanua vaka mo ira na gone ni colo, yaca ni toka o Namosimosi. Kena ibalebale na laqo ena Namosi qo, e qai mai vakayacani e Namosi, e sa mai vakayacani tu vua na levu na vanua, na vanua vakacolo. Ena vuku ni qele qo, na qele mosi. Dau tei ia na kwa kece na, e dau bula, e kena yaqona, dau yaqona levu. Dua saka noqu momo e toka dua nona koro, nona koro vagolala, vanua ni teitei. E Vunidakua, era dau rai vana, e dau tu nona veiyaqona levu. Yaca ni vanua na Qele Mosi, baleta na kena qele e qele mosi. O na ko vakabauta tiko na isema ni e yaca qo na Namosi ena vuku ni qele kei na veikorokoro ko ra sa vakayacani oti ena loma ni colo kei Viti Levu. Ia na vanua vakaNamosi e levu sara na ia na qele mosi. Vanua bulabula, vanua drokadroka. E rau wakia na qele qo vata kei na volcanic soil fertile, e? Ia. Te cava vunau? Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni tou se qai veitalanoa tiko ga qo kei vuniwai Voula, e? Na ka bibi sara na laqo era veiwekani tu. Nako sara na qo na kena vakadikevi e valu na vosa makawa, e? Totoka. Nako. Na veitalanoa nikua me tou toso sara. Na ceva, e? Na vanua mai vakanavua, rau sema ia kei na yasana o Serua, vata kei Nadroga na Vosa, na vanua vakaloma ni colo toka mai ai. Na koya daru veitalanoataka ira na vanua vakavualiku, vata kei na Tokalau, e? Na koya era vanua ra tiko mai na vusa na koya, koya tiko mai ra. Na vanua eratou yadravi toka na gone nikua na liga ni droti na vanua na tikina vakaVeinuqa, e? Wanilotulevu, Nasoqo, Waniyavu, Vunidavo, Korovou, qai Burotu. Na laqo nei vuniwai Voula, e koya toka ga na vanua era laqo vakamami. Ia, e sema tale tiko na tikina o Nuku, na vanua kece na era veitauri laqo. Rogorogo nako vei keda sa qai sema mai qoi, rawa ni vakasaravi na veitalanoa kei Voula. Sa qai oti na qoi na laqo vakanabukebuke, e walu taucoko na kedra isema levu. Io, o ratou na vanua qo ratou kovuta tiko e lima na yavusa. Marama vuniwai, ko na lima na yavusa qo au via talanoataka vaka na vakalada nikua. Qo na noqu talanoa qo, talanoa tiko vakarogo, au kila ni levu na takona lavo na qase era nu vakarogo saka tiko mai nikua. E talanoa saka qo, ia o ira na nomuni talanoa. Qo na nodra italanoa, talanoa vei kora na gone. Taba vata kei keimami Bobale. Era vakacacara tiko. Dua koya na levu ni taro era taro tiko mai. Vakacava o keimami qo na mai tu e Taci? Vakacava o ratou dua sara na lavo e taro tiko mai? Na koya sara na mo kila na veiyavusa ena tikina o Veinuqa me rawa ni matata ia na noda kilai keda na bukebuke. Koya au marautaka na ivatavata qoi, e rawa ni soli vakalada vei keda e valu na rai veisau. Baleta ni ta sota vata kei kora na wekada qoi era laqo vakamami. Me ta kila tiko na noda isema vei keda na mai tiko kora qoi, na isema e liu e koya makawa. Koya e bibi na noda kilai kora na koya. Ia, me vaka au sa mai cavuta toka lewe oti, na veitalanoa mai sa mai oti, au na kere veivosoti vei kora na lewe ni yavusa na bukebuke, au na noqu talanoa tiko na vula qo, au na warai talanoataki kedatou vakadua. Au na koya mo laveti kora kaba na veiyavusa era liga ni drotini, era liga ni bai, era veitaqomaki, era mai veimaroroi tiko na bukebuke me yacova nikua. Era dau qamugusu voli. Era warai ni dau talanoa, baleta ni ra kilai kora tu. O cei tale me ra laveti kora, o kedatou na yavusa turaga. Vakabibi o keimami na sa mai vola ka bula tu, keimami mai vakaqwele tu. E sa na vakaturaga na mosi ena vuku ni vunivalu. Ka qo ko talanoa nikua, na warai talanoa vakamataliu, na talanoa au momo na. Me rawa ni koya ni vuli vei keda. Ni da sota vata kei koya na wekada era bau mai va na tikina vakaveinuqa, me da kila tiko, o, e madina. Au sa maqai kilai au nako nikua. Maqai tu tale na noqu me rawa ga na italanoa qo mo rawa ni rokovi koya. Ena lima na yavusa levu qo: Sanasana, Nakorowaiwai, Drano, Tabariki, qai Naviyaraki. Cavuta tale mada vakadua. Na yavusa o Sanasana, na yavusa o Nakorowaiwai, na yavusa o Drano, na yavusa o Tabariki, kei na yavusa o Naviyaraki. Au na warai vakamacalataka na nodratou ilava, na nodratou kau, na nodratou duna, na nona vosota, na nodratou manumanu, kei na nodratou waqawaqa, kei na nodratou kalavou, kila ni ratou sa mai kilai iratou tiko. Ena veika ratou kilai, io na talanoa umauma. Na gacagaca ni nodratou yavusa. Na yavusa o Sanasana, e va na mataqali, e ono na itokatoka, e tolu na nodratou itokatoka ratou sa mai kawaboko. Koya na yacadratou ni mai tokatoka me ratou kawaboko: Mataono, Navasara, Nawamasi. Nakorowaiwai, na yavusa Nakorowaiwai, e va na kena mataqali, e 10 na nodratou itokatoka. Dua na nodratou itokatoka mai kawaboko, na tokatoka o Lauwaki. Nakorowaiwai ratou tiko mai Wainiyavu nikua, Sanasana ratou tiko mai Wainiyatulevu. Era robota kece tiko na veivanua au sa mai cavuta tiko. Na yavusa o Drano, e rua na kena mataqali, e lima na kena itokatoka, e dua na itokatoka mai kawaboko, na tokatoka o Nasaka. Eratou tiko ena koro Wainiyavu nikua. Vata kei na yavusa o Tabariki, tolu na kena mataqali, ono na kena itokatoka. E warai ni dua na itokatoka kei mataqali e kawaboko. Eratou toka na ka nikua na wekadatou. Baleta levu eratou toka, eratou toka na koro Nasoqo. Vaka io Naviyaraki, e va na nodratou mataqali, e walu na nodratou itokatoka, e dua na nodratou itokatoka mai kawaboko, na yacana o Nakorovou. Tou sota vata kei ratou, ka ratou na wekadatou qo ena liga ni drau 10 qo. Vei keda na kua na bukabuka da vakarorogo tiko mai, vei keda na gone yada, eda dau leci koya nikua mo na sa mai na kila nikua ni ono na nodratou yavusa. Vola gona da kila tu na koro. O na koro, koro, koro. Ena ko na koro. Ia ni o lutu vakalada mai loma, mai raica na uto ni veitalanoa. O cei vola na yavusa era tiko na loma ni vanua qo, ko ra yadravi keda tiko ena border ni ceva era ena mosi. O ratou sara na yavusa levu: Sanasana, Nakorowaiwai, Drano, Tabariki, kei Naviyaraki. Vakacava vuniwai? Totoka vakaoti. Vinaka, au marautaka sara na ni me ra wasei mai na nodra itukutuku, ko ra na veiyavusa vaqo, na nodra qarava tu na nodra itavi na yalodina. Dina sara, au malui cake meu kua na laqo au vakamacalataka toka mai ni nodra itavi, itavi levu era qaravi. Gauna nikua mo ra gana, gauna vei ke, gauna mai Wainiyavu, o, okay. Lori mai Wainiyavu sa boka, vaka tu na noda laqo mada na keda gana ena mosi koro. Ia, kera vakarorogo tu mai na wekada nikua ena rawa ni veisautaka vola na rai. Da raici koya ena gaunisala era laveti, era rokovi, e? Ia. Naka, na yavusa Naviyaraki. Vola tale na gauna ratou dau kilai ratou o Valuvuka. Eratou tekivu mai na Kauvadra na kena italanoa. Eratou qai bobale mai ena nodra vanua ratou mai toka, ia ratou ena Viyaraki, ena vanua vakaValuvuka, ena Vatusila. E kila macawa sa oti, vei kemuni na vakarorogo na macawa sa oti, rawa ni vakasaravi na mape e vakamacalataki toka ia na vanua era toka ia, na vanua vaka na Vatusila. Vakanananu tale vei vuniwai o Robert Nicoll ena nona vakadidike koya, kau mai ia vola na mape ni macawa sa oti mo na vakaraica ia. Na nodratou itutu vaka ena mosi na Vunivalu, saka na Vunivalu na Tui Namosi. Te na Ratu mai Rewa. Ia te Oko mai. Na tu vaka io, vei iratou kece na lima na yavusa levu qoi. Na nodratou itutu era kacivi na nodratou turaga o Railevu. Railevu. E qoi vica na kena turaga levu, na vakamacalataka vakalada. Eratou veitarataravi mai na nodratou veiliutaki na yavusa Naviyaraki. Na Malisaqa, na Vosailagi, Lewa Mavolo, na Maralevu, sa mai qai mai yaco na gone soli o Viti Peritania, sa mai veiliutaki toka ia na turaga levu qoi, na Railevu o Emori Qeruta. Ia. Ia na e vica na qai raica na yaca qoi, sa mai rua na yaca. Rua na yaca ga baleta ni sa bau mai na gauna ni lotu ni oti na 18, 35 na nodra bau mai na daukaulotu. Sa mai yaca rua baleta na yaca toka e liu mai yaca vakalotu, vakaivolatabu. Ia e liu raica ra yaca dua na moka. Vei keda ta vakarorogo tiko mai qo me ka ni vuli vei keda. Ni ko ira na tukada e liu, ko ira na tamada e liu, e dua na yacadra. Ia na yacadra e vakaibalebale. Na koya na iko e domoni na yaca vakaviti makawa. E tiko na kena ibalebale. Ia. A nodratou toka mai na via vatu sila sa mai qai yaca e dua na, e nene dua na turaga levu mai na ikoro. Ia, na yaca ni turaga levu qo o Ro na Gusu Dradra. Sa mai qai neneti iratou, sa mai qai kaya vei na Malisaqa na turaga levu me biuti mai. Sa mai qai bau mo koya, eratou mai, e mai nodratou biuti i na ikoro ena vanua vaka na Vatu Sila me ratou bau mai, e mai tawase e rua na nodratou yavusa. E dua na wase ni yavusa era kote rua na mataqali. Eratou vatoka sara ena vanua vakasanasana. E dua tale vei rau e bau bale sara e koro ni Ba, rua na veitacini. Ia, e bau bale sara e vatoka e koro ni Ba. Mai biu e koro ni Ba, mai yaco na dua. Qo na vanua makawa na qai vakaraitaka na mape ni oti qo e veivuniwai. Oti ni ratou qai mai yaco sara na vanua vakaveinuqa. Na vanua vakaveinuqa e voleka e Vatuba na tadrua ni wai ko e dusi kaba e Waniyavu kei na Wanikoro i Luva. E toka na colovaya ena veikoro makawa. Yaco na gauna na veibauyaki ni ra sa mai bau bale mai, mai ciqomi koro, mai maroroi koro o Roko Duadua. O Roko Duadua na turaga levu e mai toka e Delainavua. Nodra biuti mai nodra tikotiko mai na mosi, mai toka e Delainavua. E mai ciqomi koro sara. Na veiciqomi qo e mai vakaturi sara nodra turaga levu o Lewa Mavolo me district officer ena tikina o Veinuqa. Ena 1874. Ia na gauna e kovana tiko o Ro Matanitobua. Sa mai oti na gauna i Roko Duadua, sa mai ra mai kovana ia o Ro Matanitobua ena nodra tikotiko era biuti Delainavua me ra vatoka na koro vakaturaga i Vatulauku. Sa mai qai nodra lewa o Ro Matanitobua me ratou sa mai biuti Veinuqa ena vanua vakavatuba me ratou mai toka e Wanilotulevu. Voleka sanasana. E vaka toka na qai nodratou itavi. E vakataqara vei koya o Ro Matanitobua me ratou qoravi toka na icurucuru mai na ceva kei na ra. Na vanua ra bau mai na meca me ra rai toka i Oakland. Keda raica qo na ceva qo na vanua vakabaravi se rua, kei na ra na vanua vakanadroga na vosa ra curu mai cava. Na meca, e? Io, ke raica na mape rau sa vakaraitaka tiko rai, na veivatu sukusukuru kece e waruku ra mai na meca. Ra vakamuri kabana na ulu na wai, vamaca na wai, vacadelana ra cabe, ra muri toka i tua ra qai siro. Ra qai dau dewa mai Wanikoro i Luva, de ra dewa ya na Qarawai, de ra dau dewa bale mai Waniyavu. Na vanua, kei na vanua vakaWanilotulevu. Na yavusa qo na Veiyaraki. Ia, toso nako na italanoa, dua na ka o via kaya, vuniwai? Totoka sara na, e nako ni da raica na kena maroroi ni tukutuku makawa, e. Na yacadra ko ira na turaga ra sa bale. Sa donuya mai na gauna i soli o Viti Peritania, vata kei ko ira na veiliutaki tiko mai na, me yacova mai na gauna qoi. Sema lesu tale tiko na vanua na mosi kei na veiwekani, e? E tu e sema se rua, sema tale ga vei iratou mai Nadroga na Vosa. Totoka vakaoti. Ia. Ni keimami, na vanua kece na i tavicavuti na Tako na Lavo. O ratou na Koici tou, e? Na Koilequ ratou mai na Nadroga na Vosa. Tu kece tu na sema. Rogorogo nako. Tiko me raica ni talanoataki na italanoa qo vei kemunu na gone yalewa, ni vakarorogo tiko mai. Ena bokobuka vagale ni ko kemunu na Tako na Lavo me rawa ni matata vei keda. Ni oti na veitalanoa qo vavakarorogo ga tale. Taura nomu peni, nomu ivola. Volavola na italanoa. E, na talanoa, na italanoa Tako Lavo. Na yavusa o na Veiyaraki. Au via vakadikeva baleta au na gone ni Veiyaraki. E vaka sara tiko na inaki ni veitalanoa nikua. Me ori au soli, seresere vakamatailalai. Au talanoa au momo na me rawa ni tavakayadrati keda. Me rawa ni veivakararamataki. E vaka na vuli me koronivuli. Na veitalanoa qo. Vaka toka na me tuku. E? Ia. Na kena ikarua ni yavusa au via talanoataka na yavusa o Tabariki. Era veiwekani veivolekati sara. O koya era vakamacalataka na Veiyaraki ko Tabariki. Era veivolekati baleta era bau vata mai dua na vanua. Ra bau mai na Kauvadra. Ra mai toka e Tabariki e koro levu na ikoro. Koya na vanua na ko ratou mai toka ia. Na Veiyaraki era mai toka vata, era veivolekati tu, era veikilai. Ia o ratou i Tabariki na turaga o Naisausau, na nodratou turaga baleta na Kauvadra me vakawati sara vei na marama na Vatusila. Ia. Na kena ivakadinadina vuniwai nikua, e levu na gone era na yavusa o Drano, na yavusa o Sanasana, vei iratou oqo na toka e Vinuqa. Ke dredre nodra tauri yalewa me ra buka bau na Kuruluva, era dau cabe ya, era cabe tale ya keri. Era vakatauri yalewa vei iratou na wekadatou mai Vosa, Noikoro, Ruailevu. Io. E vaka tu ia na veiwekani. Ke warai era siro bale mai ra na vanua vakavusu, na yavusa Vusu. Vola na vanua vakayavusa makawa, Tubai, na Saunokonoko, era mai tauri yalewa ia. Baleta ni veivolekati era kila na gaunisala makawa. Ia mai oti na nodra turaga levu na yavusa o Tabariki, dua na turaga ni na Vatusila. Na nodra turaga levu, na Railevu, e qo e vola ratou veitarataravi mai. Na turaga levu e taravi Naisausau, oti na qai mai rua na veitacini. O rau na turaga qai Nawabalavu. Rau veitacini o rau. Oti na sa mai qai taravi koya mai o Tani na Tiniyalevu. Sa mai qai taravi koya mai o Tani na Buyabuya. Sa mai qai mai turaga na Railevu e tarave, o Roveni Ravuravu. E caqe sa mai yaca rua, sa mai dua na gone ni lotu. Sa mai qai mai tarave mai o Romulo Darai. Era na vakarogo toka mai na gone yavusa Tabariki, dou bula saka na Takona Lavo. O, sa bau saka. Na rogo toka mai na nomudou italanoa oqo. Au kere veivosoti toka ya vei kemudou. Ia kua ni vuli vei keimami na gone lada me keimami rogo, e? O rau na turaga, o rau na turaga. E sa mai qai kote e dua na ilala. E kote e dua na ilala, o wasa na yavusa Tabariki. Mai na vanua o Korolevu, Noikoro, mai qai ratou boi o Muaira. Ia. E na vanua era tu mai ia na yavusa na Saunokonoko, qai na yavusa vakawetaki. O koya e qase vua, o Nawabalavu, e kote e dua na iwase ni yavusa. Eratou bau sara e Nawaqa. Nawaqa, oti na eratou toso sara e Mavuvu. Mavuvu, oti na eratou bau sara e Waibasaga. Na vanua tale ga era toka mai ia na Kui na Sorewara. So qai raica na veitalanoa na macawa sa oti, e sema vata tiko mai na veiwekani makawa. Ia, ni ra bau na vanua na era kila na ka tiko cei tiko mai ia. Liu nodra scout, ra varai mai ia. Ka beka na nodra yamata, e. Liu ra varai ia, eratou tiko mai Mavuvu vata kei Nawaqa, o ratou na wekadatou. Mai Waibasaga. O ratou na wekadatou na Sorewaca, se o na Saunokonoko. Sema tu ya qai rawarawa na nodra bau. Sa mai qai yaco me ratou qai toso mai e dua na ilala qai mai Nabau. Eratou mai vakakoro sara ena koro makawa o Vinuqa, e. O ratou na koya koti ratou Nawabalavu. Eratou vakayaco e Waibasaga, eratou toso mai Nabau. Eratou mai yaco sara va na koro makawa o Vinuqa. Yaco e Vinuqa, na koro makawa yavusa, na yavu makawa o Vinuqa, vuniwai. Era bini tu ya e dua na lala yavusa levu. Era mai vakakoro vata ya, era sa mai veilomani vata ya. Era bau tiko mai na ibobo levu qo, na yavusa o Wailevu, yavusa o Batiwai, Valu mai Beqa e Colo, o Valu qo era tiko na yavusa vakatubai na Saunokonoko, e. Valu na Kui na Sorewaca, e Valu tale na yavusa mai Vusu. E taqai raici koya qo na nodra mai tu ia, na sa mai kila toka o rau kuru duadua na nodra mai tu ia. Sa mai qai kua vei kora ni nu sa mai tu na qele vaka na bukebuke, mo nu qoravi tiko na icurucuru mai Vanaceva kei na Ra. Nodra sa mai toka e, logona mai toka dali na vua, e. Ia nikua na yavusa o Tabariki sa mai rua na mataqali, tolu na itokatoka ena tikina o Veinuka. Mai yaco na misini levu, vuniwai, au kila na 1875. E oti soli o Viti Peritania, eratou bau dua na ilala e Maleveni beka Australia. O Cakobau vata kei Valu na ilala era lesu mai. Era kauta mai na misini levu mai yaco ia dua na leqa ena veikoro na turaga era bau mai ia. Sa mai qai mai lewa i Tinamosi mera toki ena vanua era tiko mai ia mai na vanua vaka Beqa i Colo, na o Vinuqa mera sa mai bau mai mera mai tiko nikua, na vanua era toka ia nikua, e. Na lewa i Ro Matanitobua. Na koya, toso sara na veitalanoa, na ikalima ni yavusa o Dranu, era bau vata na mai ena Kauvadra, yavusa o Dranu ratou toka nikua e koro vakaturaga Waniyavu. E nodra mai toka e Dranu, na nodra yavu makawa mai Navosa, e mai watidrai e dua na marama ni Noikoro. E na nodra turaga levu. Vica na kena veitaratara mai, o Narailevu o Tani Tirau. Dua tale dua na turaga levu o Narailevu o Tataya. Qai tiko o Kato ni Sau. Sa ma qai mai tiko o Dolomoka. Sa ma qai taravi koya mai o Naluvatia. Sa ma qai mai tarava sara na nodra turaga levu na yavusa o Dranu, o Atonio o Tanabura ni Sau. Na yaca oqo e tana kila na koya e dua na wekada. Me keitou veitavaleni tiko e Vasuki ena Bukabuki. Dua na gone e mai minisita i o koya. Vei iratou na matanitu na Labour, ni io. E bau tiko mai na yaca oqo, eratou kawa tiko, eratou dra tiko vakaturaga. E dau raici tavale oqo, e dau levu na koya na Bukabuka, vaka era dau vakalailai koya tu ni dau turaga lasalasa tu e. Ia na dra vakaturaga e tiko vua. Ena yavusa o Dranu, e. O Atonio Tanabura ni Sau. A dua na ivalu e yaco mai Noikoro, vakavuna mera biuta mai na vanua nai. Sa mera qai toso mai e Bautasi, e yaco e Bautasi, era toka ia na yavusa o Nasaunakonako. Ra qai mai sota vata e ki vola na yavusa ni, ena koro Waiwai. Vata kei vola na yavusa e Nareba, vata kei na Kurukuru Vakatini. Oti mai e toso mai na nodra bau levu na koya yaco mai gaunisala. Me vaka ta kila ko ira na wekada, e levu tu na nodra veicacati. Ia. Sa ma qai mai yacavi na turaga levu o Tataya. E sa ma qai toso e dua na wase ni yavusa ena Matakula. Ra kila na ka na kua na Bukabuka, e vakabibi na wekada tu e Wainikoroiluva, ena tikina na Qarawai, na vanua oqo, na Matakula mai Wainikoroiluva. Era toka ia na vola na wekada na Kuisoloira. Ra kua na Bukabuka tiko nikua. Era mai toka ia. E lesu tale na ni ra sa mai tiko na vanua vaka na Bukabuka, e sa ma qai mai lewa i Roma Tanitabua. Mera yadravi tiko na vanua nai, na vanua era vakatikotiko ria. Ia, yaco tale na vakatulewa ni Roma Tanitabua, ni yaco na misini levu na 1875, me vakagalalataki e dua na koro oqo ena yacana na Veisigasiga Vuniwai. Na Veisigasiga e levu vei keda rau ra kila, ratou kila vinaka tiko na Takau na Lavo. Ratou toka e Wanatava, e Navunikabi, Masilaidrau. Na koro Navunikabi nikua e tai, e Tiliva. E toka ia na koro oqo o Naveisigasiga. E dau cavuti tu na nodra koro na yavusa na koro Waiwai. Era vakatoka vata ia na yavusa o Dranu. Sa ma qai lewa i Roma Tanitabua me vakalalai na koro nai. Mera qai bau e na wekada e Dranu, mera vakatiko vua na nodra ni koro nikua mai Waniyavu. Ia. Era toka tale na wekada na koro Waiwai, oti qo qai talanoataki iratou ena vuku ni na kena veitakavi na misila ena koro na Veisigasiga. Era qai wase rua e vola na wase ni yavusa na koro Waiwai, era toka na Vunikabi nikua. E vola na kena wase era, e tukuni mera bau e Waniyavu. Era toka mai Waniyavu nikua e rua na yavusa o Dranu kei na koro Waiwai ena vuku ni misila ena lewa i Roma Tanitabua. Sa vo e rua na yavusa mo talanoa. E wari ni levu sara na koya na vakamacalataka nikua. Dua na koya via taroga Vuniwai. E dua e taro tu. Au vakanananu sara vakalevu e Waniyavu. Au vakabula tiko vei tinai Bai. Au kila ni na valu era sema tiko vakadra e Waniyavu era na kila ni tiko e dua na gone mai vale. Vakawati tiko e Waniyavu, e. Totoka vakaoti na noda mai rogoca tiko na veitosoyaki o kora na qase na gauna i liu. E rogorogo naka tale na Lavo ni da mai roga tiko na yaca ni yavusa, e. Ni da roga na yaca ni yavusa, e da vaka eda taura vakabibi, eda kila tale ga ni tiko dua nodra itavi, tiko tale ga ia na ibalebale ni nodra iboubou mai. Rogorogo naka Lavo. Dina sara o koko Vuniwai. Au kila na levu na kua na Bukabuka, keitou lavo vata. Era na dau sota kei tavale o Atonio Tanaburenisau, e. Keimami dau veiwalitaki koya. Vakabibi na nona kwata me tu na veininginigi. E bau sara e vale o koya Vuniwai. Au tiko mai na koro. Va caka yaqona sara ko vei na momo, au bau tiko mai. Io, au na kwati mo mai vakaraitaka noqu yaqona me ra digitaki au na Kui Nabukebuke. Ia, na veidigidigi nai. O koya qai Prime Minister ia o Mahendra Chaudhry. Ia, koya sara o Naua. Ia, na vasu levu. Ia, na vuna cavuti ka na vasu levu, baleta ni vasu mai Nabukebuke o koya. Qai ratou turaga levu sara ga na yavusa o Drano. Ia. E levu vei keimami mai Nabukebuke, ra warai kila tiko na dra e tiko vei kora. E vola na wekada qo. Ia na veivakavulici ni koya era veivakararamataki vei keda me duatani na noda rai. Me tiko na noda veirokovi vaka-Kui Nabukebuke. Ia dua na koya, koya sara o Nau, Manaka Vasu, rau Nau. Ia, e so rokiti keimami, baleta keimami kila na koto e Nabukebuke. Ni dau caka na veidigidigi, era vakarogo beka toka mai koro Lavo mai Veivatulua, na bula saka Lavo na Vunivalu. E dau dua na, e dau tu vei keimami. Me dau, e Nabukebuke. Ia. Ia nona mai tu tavale koi. E winitaka koya na nona idabedabe. E mata sara na koya ni yasa na mosi na gone e winia. Na matanitu mai na Chaudhry na Leibai. Me yacovi na qai mai yaco vei iratou na vo. O iko au raica kaya ni na koya ni vuli koya, na koya ni vuli tiko vei keda. Io, vei keitou e vale e bula tale me koya mada na e matata na koto e vola veiwekani. Ena veiwekani vakadra. Sa mai qai tiko na veiwekani makawa, koya na yavusa. Na ka na yavusa na koro waiwai. Ia. E tukuni ni ra mai bau vata na mai na bau kece na ra dui bau mai na veiyavusa. Ia ra qai mai sota vata vana dua na veivanua. Ko ni qai oti na veitalanoa qo mo vakaraitaka mai na mape na, mo qai vakaraitaka na vola na vanua. Vakataki Vatuba, Beqa e Colo, vanua vakaveinuqu makawa. Na vanua ra mai toka vata ia. Ko ra na yavusa qo na vanua ra veidrawaki ia, e? Era mai toka vata me ra mai veimaroroi vata. E mai oti ni nodra turaga levu sara e liu o Qio. E dua na nodra turaga levu mai vakaotitaka koya e dua na marama ni Nakurukuru vakatini. Na nodra turaga levu na koro waiwai o Qio ni Volivoli. Era mai tara koro sara e koro levu. E no e koro. E vosa vakanavosa, vanua vakanavosa. Me vaka so ma Kwatakali, Tokali, na nodra kaciva koro na turaga levu o Railevu, e. Ia, sa mai oti mai o Qio ni Volivoli, sa mai qai veitarataravi mai bale mai vola na nodra turaga ni na koro waiwai. Liu sara na mai na turaga levu, na Railevu Bola Tolu, sa mai qai Railevu o Roko Tui Vuna. Rau veitacini toka rau qo, o Bola Tolu kei Roko Tui Vuna. Sa mai qai taravi mai o Ro na Damana. Oti o Ro na Damana, sa mai qai taravi mai na nodra turaga levu na mai takwele o Ro na Damana, o Butoni Dualevu. Oti o Butoni Dualevu, sa mai qai mai taravi o Ratu Isikeli Gavini. Sa mai rua ia na gauna ni lotu. Ni mai oti na 1835. Ia, ni vola na wekada ra vakarokotaka, ei, Bola Tolu, Roko Tui Vuna. Sa na yaca e, yaca tale ga vei keimami na Bukebuke. Ia na taqa i raica qoi, na, o na cavuta dua na vosa laqo vakavavalagi, na small world, e? Ia. Vola gona da raici keda tiko na noda yavusa, da rokoa na da vakalevulevui keda, o rai. Na vanua loma i Colo Viti Levu e vanua lada. Na yaca qo era veisolitaki baleta ni ra veiwekani. Roko Tui Vuna, warai tiko tolu dua e na mosi, ia o Ro Bola Tolu. E tu kece vei na veivanua. Baleta na nodra isema vakadra. Na vanua era bau volia, ena isema tale ga vei koya na marama, e. Era kote voli tu na yaca. Era vakayacani na nodra turaga, e. Sa mai qai yaco na gauna o Railevu o Roko Tui Vuna, e soli vei Bola Tolu na veiliutaki. E warai ni nako beka na nodra veiliutaki, era koya na lewe ni yavusa me soli vei Roko Tui Vuna. Ia, sa mai qai vakacakacakai toka o koya gone qo o Roko Tui Vuna. Nodratou tiko mai na ikorokoro, e veiliutaki tiko e dua na turaga levu ni Noikoro. Na yacana o koya o Ro Tavailea. E turaga levu ni na gatagata mai na ikorokoro. E turaga dau nenene o koya. Ni dua na koya na itavere va dau yalo totolo. Ni dua na koya yalo va, vakamatamata o koya. Warai mate koya na tamata, mate kani koya na tamata. Ia o rau na veitacini qo e ca toka vei Roko Tui Vuna na koya e cakava toka na turaga levu. Qai labati koya e dua na gauna. Labati koya, mate sara na turaga levu, turaga ni Noikoro. Sa mai qai nene mai na luvei I Tui na turaga levu mai Nuikoro, na luvena ulumatua. Sauma qai kaya o koya, nikua au na vakamatei iko. E vakamatei rau, rau qai biubiu mai ia na yavusa na koro waiwai, na vanua era toka mai, mai Nuikoro, me ra sa mai siro bale mai. Ia na vanua kece era siro bale mai, e vanua wai, era siro bale tiko mai na vanua vakanamusi. Na vanua sa mai tu rawa, ia koro na kona bukabuka. Ra yadravi rawa tu. Ia ma kila na kokoro ni yadravi vinaka tu na Vualiku kei Namosi. Ena yavusa levu vakamacalataki tiko na macawa sa mai oti. Naleya, Saunokonoko, Tabaivunaqumu. Na vanua kece mera na kurukuru vakatini. Ia na vanua na yago lala tiko mai va na vanua vakara, na border, era curu mai ia. Ko rau ruku bale mai ia. Rau mani biuta na vanua Nuikoro, rau lesu, rau bau bale mai. Me rau mai tiko ya na vanua vaka na bukabuka me vaka sa ma talanoataka toka mai colo, e? O na sa ma qai nene na luvena ni turaga levu, sa ma qai vakasoqoni o koya na mataivalu levu. Na vakasoqoni na mataivalu levu qoi, e vakavuna me ra dui dro ia na veitamata, na veiyavusa kece. Ia. Ratou dro bale sara mai na vanua ra toka ia na Kui Tabariki. Na veiyavusa ra toka ya ia. Me cava sara ratou toso sara mai na yavusa qo ena koro, ena veivanua kece nai. Ratou mai yaco sara ena Matakula. Ena Matakula, tou kila na vanua ratou toka ya ia na vanua vakawa ni koro levu e Delana. Ia, ra kila na ka tu na Kui Nabukebuke. Ia ratou bau mai vana, me ratou toka ya ia na yavusa o Drano. Ko vakamacalataka toka e liu. Ma mai maroroi ratou toka o Roko Tui Vuna. Ni vosoti au. Me maroroi ratou toka o Roko Duadua, e? Sa ma qai mai lewai Roko Tui Vuna me wase rua na yavusa na koro waiwai. Dua me ratou toka na Matakula, liutaka Bolatolu. Dua tale me liutaka Roko Tui Vuna. Ratou qai bau e Naburanisau. Levu tale na veika levu e yaco e loma, na warai vakamatalailaitaka vei keda me rawa ni taroga. E dua na ikaso ni talanoa au na kata meu talanoataka qoi. E vakayaco e dua na ilala ko ratou toka mai Naburanisau. Me ratou vakayaco sara ya e va na vanua e toka mai ia o Roqereqere Tabua. Ia, na nodra veiliutaki toka o Roqereqere Tabua. Ratou kauta sara e dua na tabua. Dua na tabua me ratou vakerekere vei Roqereqere Tabua me soli vei iratou e dua na qele. Sa ma qai ciqomi o Roqereqere Tabua. Sa ma ratou qai vakatoka va na rua na vanua oqo, Leleao vata kei Noco. Io, vakasamataki Noco oqo, vakasamataki Noco mai Namosi. O Leleao, ia levu na vakarorogo tiko mai era na kila. Sa na sa ma balavu na nodra tiko mai Namosi. Sa ma qai kerekere ratou me ratou sa ma lesu tale, me ratou cakava tale dua na tabua vei Roqereqere Tabua. Sa ma qai lewa o Roqereqere Tabua me ratou bau mai va na vanua oqo me ratou mai tara koro ia. O Mate na Koronadi vata kei na Bure ni Yalewa. Oti nai, ratou qai toso sara e Bautasi. Sa ma qai yaco mai e dua na mataivalu e mai kerei na koro waiwai me valuti na Vunivalu na Tui Namosi. Ia, rau kila na koto na koro waiwai ni mai maroroi toka e Nabukebuke. Qai koya ko warai na kati meu tokoni na mataivalu, na mataivalu ni Batiwai. Sa ma qai tu na mataivalu qoi, sa ma qai valuti na koro waiwai. Nona valuti na koro waiwai, sa ma qai dosi na koro waiwai, bau vei rau koro duadua. Vakerei koro duadua me ena vuku ni vere e sa ma cakava ena yavusa o Batiwai. Qai nene na turaga levu qo rau koro duadua, sa ma qai vakakamaci kece na veikorokoro e taukena tu na yavusa o Batiwai. Na vanua vakavatulimalima, e turaga levu toka mai ia na turaga levu qo na nodra liuliu na yavusa o Batiwai. Vakakama kece vakadua na koro nai. E yaco vola na veimaliwai ni oti na ivalu nai, mani suka lesu tale mai na turaga nodra liuliu na yavusa na koro waiwai, mai toka tale o koya na veisigasig, ko na koro vakamacalataki e liu. Eratou mai toka ia na vusa o Drau, na wa ni koro i Luva. Na gauna nai sa mai veiliutaki tiko ia na nodra turaga levu o Butoni Dualevu. Sa ma qai mai lewa e Ro Matanitobua na nodra veiliutaki tiko o kora me ra biuta na koro nai ena veisigasig baleta na vuku ni misila. E vakalalai ra dua na iwase na yavusa na koro waiwai era toki mai na Vunikabi. E na veisama ra na kua ra qai toki bale mai Vunikabi. Dua na kedratou iwase eratou bau kaba, ratou vaveitokoni kei ratou na yavusa o Dranu Era tiko nikua mai Wailevu. Vosota. Mai Wainiyau. Dua na taro? Dina, totoka, totoka. Rogorogo nako vei au e valu na yaca makawa, e? Isa, e rogo nako na yaca duadua, e? O Butu ni Dua Levu, e valu na yaca o koya tiko mai Lavo, e? E rogorogo nako dina. Nako. Noqu bula tale na wekada na vakarorogo tiko mai nikua. Na talanoa qo ena qai tu. Na oti beka e dua na tamata qo e tiko na gone era bau tiko mai qo. Era na katu me ra cakava e vula nodra vakadidike baleta na nodra veiyavusa. Ra dro ga vula italanoa qo me tekivu ena nodra vakacacara. Ia na veivuke sara e vale. Ia. Otioti ni nodatou yavusa ena vanua vakaceva e ra, ni vanua vakaturaga na Mosi, o ratou na liga ni Drotini. Ena tikina o Veinuqu na yavusa qo o Sanasana. Me vaka e sa mai talanoataka tiko mai, na nodratou ikacivi na itutu na Railevu, o ratou na nodratou turaga mai na Kauvadra, mai vakawati sara koya vua na dua na marama mai Nasikawa. Sa kila o Nasikawa nikua tiko vua na baravi kei Nadroga, e? Ia, qo Nasikawa mai delana. Sara mai Colo, ni ra qai suru mai ra, ra qai kauta bale mai na isema qo ni na laqoa Nasikawa, me sa mai Nasikawa voleka i Navola, na vanua tiko ya vua na baravi. Na kedratou isema ratou e lesu tale i Hanahana, vuniwai. Da kila o Hanahana i Sanasana mai na vanua vakabaravi mai Nadroga. Nikua na isema levu qo eratou kila nako tiko na Takona Lavo ena koro Valelevu na yavusa Sanasana. Ni wase mai te ni ratou kera mai dua na ka mai Hanahana mai Nadroga, eratou dau bau baleta na kedratou isema makawa. O kila ni dua na kedratou iwase bau mai ena Kauvadra na kena italanoa, eratou mai toka Nasikawa, eratou toso sara e Hanahana. Ia, kera vo, eratou bau mai, eratou mai toka vua na vanua qo. Na yaca ni nodratou turaga levu o Kuru na Waivatu e dua. Taravi koya mai o Tani Koroivula. E taravi koya mai o Tani na Yavu Lagilagi. Dua tale na nodratou turaga levu. Dua tale na Railevu qo, o na turaga levu. Me taravi koya na Veata. Na levu nikua era na kila nako tiko na laqoa na yaca qo o Veitakolevu qo na Veata. Sa mai qai taravi mai na nodra turaga o na Vainaqara, e. Na gauna sa mai soli o Viti e Peritania, e. Kila na ni tu na veileqaleqati i liu. Io. Ena nodratou toka mai Colo e qai nen na turaga levu mai Noikoro me ra dui bau, sa mai qai bau na turaga qo o Kurui na Waivatu, sa mai qai toso dua na iwasewase ni yavusa me ratou bau e Kavanagasau. Oti Kavanagasau, ratou bau sara e Tawaleka. Oti Tawaleka, ratou vakayaco sara vua na dua na koro, ratou vakayacana na nodratou yavusa o Sanasana the second. So Sanasana na ikarua, e. E vanua toka qo ena Colo vakavosa. Ratou vakatokaia, vakatakoli ena leqa ni nodratou Railevu qo. Sa mai qai sosomitaki koya o Tani Koroivula na nodratou turaga, e. Nodratou toka mai na Colo kei na Vosa, mani sota tale kei na turaga qo ko cavuti tiko na turaga levu mai na koro. Turaga Nenene. E vola o koya e kote sara mai o koya e dua na nona itukutuku vei dua na nona mataki me kote vei iratou na turaga levu mai Sanasana me ratou vakagalala tani vua na vanua vaka Noikoro. Na turaga levu qo o Nagusu Dradra, na kena italanoa me vola o Brewster, vuniwai. Ena Hill Tribes of Fiji, dua na turaga Nenene, turaga dau vakamatamata, turaga dau kana tamata tale. Na kena italanoa, e. Na nodra ga na wekadatou na nodratou liuliu na yavusa Sanasana, sa mai biuta sara koya na vanua vakacolo ina Vosa, e. Me toso sara koya e Lasalevu. Oti ni vakayaco sara e Vatuba. Vola rawa ga na Lasalevu qo, era nanuma tiko ni Lasalevu ni qo ko tiko mai Colo kei Naitasiri, warai koya na Lasalevu nai. Ko na Lasalevu qo ena vanua na kedrau tadrua tiko na vanua vaka na Vosa kei na vanua vaka Wainikoroiluva kei na tikina na Qarawai, era tiko e loma na veivanua qo. Oti ni ratou mai yaco e Vatuba. Ia. Yaco na Vatuba me leqa e nodratou, me balavu nodratou toka e Vatuba. Vaqo ko via vakaraitaka na koro qo e Vatuba, vuniwai, ni levu na wekada qo era vukaci koro tiko mai o Gusu Dradra vata kei na turaga levu mai Noikoro, mai Colo kece, era mai sota vata kece vakadua na veiyavusa qo. Era dau qai mai veimaroroi, e? Na sa mai qai yaco na gauna me mai turaga i o na Veata. O Naveata qai yaco e dua na veicacati vei rau na veitacini ena yavusa o Batiwai. E rua na veitacini. Io, e dua e qase. E warai vakarogo beka o koya gone, rau qai dui tasere. Rau tasere na, e bau koya gone vei rau ena yavusa o Batiwai, vakerekere vei Naveata. Kevaka e rawa ni vakasoqoni ko rau na tamata me ra valuti tukana ena yavusa o Batiwai, e? Ia. Na kaukauwa ni valu vakaitamera qoi, e koto sara na dua na tabua na Railevu Naveata. E koto sara na me vakera na veivuke i rau Qoro Vakarua. Qoro Vakarua e dua tale na turaga levu, e mai tiko koya na itikotiko ni nona koro ni valu e Vatuwaqa. Na vanua e dua tale na veitalanoa levu, na veitalanoa baleti rau Qoro Vakarua. Me kerekere koya vei rau Qoro Vakarua. E? Me kerekere koya vei rau Qoro Vakarua. Bau kaba tale koya e Noikoro, vei Nagusudradra. Vata kei na yavusa o Vusu, me ra vakasoqoni vata mai. Me ra ena vuku ni valu, nodra veivaluvalu tiko na veitacini ena yavusa o Batiwai. Na gone cabe mai o Rauqoro vakadua vuniwai, o koya o Uriwawa, ni turaga kaukaua na vunivalu na Tinamosi. Dua veikoro. Koya yaco mai koya, warai tale ni kerekere vei Naveata, warai vei kerekere vei na dua na turaga ni Batiwai. Koya bau mai koya ma samuti koro kece vakadua. Na koro ena vanua, yavusa vaka, vanua tiko kina yavusa Batiwai. Ia, o qai wilika tale dua na italanoa. Ni dua tale na ivola, e dua e vola, e tukunia ma tiko makawa tiko na nene i Ro Koroduadua, i Ro Qoro Vakarua. Ena vuku ni yavusa qoi. Ni qai tavi dina mai na itukutuku i Naveata na tabua e kotea. O koya warai tale wawa. Warai tale waraki Naveata. Vata kei ratou qo na Noikoro kei o na yavusa Vusu. Sa bosa na samuti koro kece na koro. E tiko na vanua o Mavuvu, Batiniwai kece na Baka, na Saqarua, o vayacova na yavusa o Vunitavola, me vayaco tale lasalasa. Na vanua vaka era tiko ia na yavusa na Viaraki. Oti na ivalu nai, dro koya gone vei rau qoi. Dro rau vatoka vata kei Ro Qoro Vakarua e Vatuwaqa, e? Ia. O koya dua tale vei rau, e vatoka na vanua era toka ia na yavusa Sanasana nikua. Oti nai sa ma qai yaco na nodrau veisorosorovi, rau warai veisorosorovi rau. Sa ma qai yaco tale dua na ivalu levu. E vakavuna o Ro, o Koroduadua dua na ivalu qo, nona, ni sa ma vakayacora koya na nona kerekere. O na nodra turaga levu na Railevu Naveata. Sa ma qai bau tale ya dua na tabua vei kora. Me vacaka tale dua na ivalu. Sa ma qai vakasoqoni tale mai dua na mataivalu levu. Me valuti na vanua vakadravuni, o Korolevu vata kei Burenitu. Toluma vacaka ena ivalu qo. E warai varawa, na koro makawa ko tiko qo e Arawa. E vacaka ena ivalu qo, vakabauta talanoataka vakalada na wekada o Maciu Raivoka. Ia, e tiko qo i mai va na University of Wellington, na bula naka Lavo, Maciu. Ia, Lavo, teta ko warai tauri naka. Ia, na ivola ko ivola tukutuku tiko na, e vakavuna tiko qo. Na nodra rudu, nodra nene tiko Ro Koroduadua. Ena vuku ni veika era mai vakayacora tiko, mai vakayavalati iratou qo. Ena nodratou yadravi toka na boda kei na mosi. Ia. E vaka koya toka rai o Maciu ni vanua bucebuce i o Deuba, na no man's land, e? Ia. Dua na gauna eratou vola mai ratou, ratou mai yaco sara kadua ena melimeli. Ia, bau kaba na vunivalu e Wanikoroluva. Lesu bale mai koto bale na nona lala. Vakaqai yavutaki kora na lala era dui toso na veivanua, e. Ko vaka koya yaco tiko. Ia. Oti nai sa ma qai vayaco na nodra veisorosorovi, na ivalu qo e warai rawa na Ro Koroduadua. Baleta ni ratou taqomaki iratou na kasara na nodratou koro ni drodro. Sa ma qai caka dua na siege me da kaya beka, e? Sa ma ratou qai viribaitaki na vanua era toka ia. Ia rawa. Dua na tamani bai vakaitamera. Me sogoti kora. Me kua ni dua bau mai tuba, kua ni dua ruka yalo. Ia. Ia na balavu na nodra wawa toka qo na korotou na vakabati. Ma ra yalolada e vola na yavusa ra mai veitokoni na ivola e kerea o Ro Koroduadua. Sa mani kerekere kora vei ira na Naveata me ra sa mani dibau. Koya e warai rawati ka o Ro Koroduadua na ivalu e koya vacaka vei iratou na wekana tiko. Mai Dravuni vata kei Korolevu, na vanua vakatolu, e? Ena nodratou tu vakamatau me ratou mai taqomaka ena vanua na. Ia. Ia dua tale na italanoa e tiko e loma. E. E talanoa e tiko e loma baleta ni e dua na turaga levu ni Nabukebuke, e sa va, e dro e Nabukebuke, e sa vamaroroi tiko vei Tui Korolevu vata kei ratou na gone ni yavusa Bureni tu. Ia, dua na veilecaleca qwaqwa, e neno Rokuro duadua, koya vakasoqona ka me caka na ivola qoi, me kerekere koya me vamokuti dua tale na turaga levu mai Nabukebuke. E sa va tiko maliwai ratou na wekadatou mai Serua, e? Ia. E vaka tiko na kena ibaubau vuniwai. Sa mai qai mai yaco na gauna ena 1874 me soli o Viti e Peritania. A sa bera ni yaco na gauna nai, e tiko na matanitu vakavanua. E mai liutaka o Cakobau na loma ni tolu na yabaki, sa na rua matanitu qo dua na mataivalu levu. Me ra vavalutia na wekada mai na yavusa Wailevu, o Batiwai vata kei Baqaicolo, e. Ia. Me vacaka na, sa bera ni vacaka na ivalu qoi, me ka o rua matanitu qo, vei Naveata, na rai levu Naveata, me ratou biuti Vatuba. Me ratou bau sara vei Nuka. Ia, e Vatuba qo era tu kece ia na yavusa Tabariki, Naviaraki, eratou toka tale na yavusa na sa. Sa qai kaya mai o rua matanitu qo, raica, vakarau qo mo valuta na vanua, e. O na kwati mo dau vagalala, mo dau va tiko ena vanua ko ratou tiko ia. Na wekada mai na Korowai vata kei Drano, eratou toso ena veisigasig, e. Ra vatoka ia me oti na ivalu nai, e vagalalataki koya o rua matanitu qo ko ra na tiko ia. Sa mai qai tukutuku tale o koya vei iratou me ratou dibau. Ko na vanua ko ra sa va tiko ia nikua. Ena veikorokoro kece vakaveinuqu na yavusa o Sanasana vata kei na yavusa na Korowaiwai, na yavusa o Drano, vata kei na yavusa o Tabariki. Ia. Ko sara na vakalekaleka. Au vakanananu vei kemunu na Takona Lavo. Isa, au vakarorogo tiko mai na Cook Island Siga Tabu, vakalasu tiko mai na yaqona. Vakabula tiko ga vei na luvequ Tako, o Leona Rakowai, mai Wanadoi, au kila ni ra marau tiko na wekada, ko ra na Tako Lada, ra na kwata me ra vulica ivola na kwa. Ka tale na ia na Lavo Ravaele Kitione, mai veitalanoa vakabau ena koro vakaturaga o Mau, ena yavusa na Vugayago. Ia vakabula saka tiko ga vei kemunu kece. Na gone, kevaka o cavuta ivola na laqo, e vola beka ra na warai taleitaki na noqu italanoa. Au warai talanoa tiko vei kora na warai taleitaki. Au warai talanoa tale ga vei kora na qase, levu tu na ka ra kila. O noqu italanoa qo i vuniwai, au talanoa sara ga vei keimami na gone lada, keimami qo. E keimami warai kila tu dua na ka. Ina inaki na noqu italanoa tiko na vica na macawa qo, au kila e levu na kena bukibuki e vutucoqa tu na ka ra kila. Io, o yau na Lavo mai na Rokutabua. Au na kwati au na veivakavulici qoi me yavalati kora na Takona Lavo. Kemunu na vakarogo tiko mai qoi, qo na italanoa au talanoataka vei kemunu. Me kua kora ga ni takwa tiko, au kila noqu kau, au kila noqu manumanu, au kila noqu tokatoka, au kila na noqu ituvatuva ni kau. Bukabeicolo e vunikau ni noda kilai keda ena family tree, noqu genealogy. But na itukutuku qoi e vaka tiko na masela e vakaisulutaki na vunikau sa mai tiko rawa e, na structure mai tiko rawa e. Kilai koko, nomu mataqali, nomu tokatoka, nomu yavusa, nomu kau, nomu manumanu, vei kei ko sa mai ia. Io, ko na itukutuku qoi me e takwa beka na kena laqo na veivakacokotaki, me vakataucokotaki na nomu kilai koko. Qai dua e raici koko, gona me vei kei koko. O yau qoi na noqu mataqali. O yau na gone ni na Korowaiwai. Ke baleta ra qai sota kina dua na gone mai Wainikoro i Luva, kei dua na gone na tikina o Naqarawai, kei dua na gone sara e rua na tikina o Taci, o Veivatoloa. O koya na ivatavata qo ko marautaki ia vei keda na mai vakarogo tiko vua na vakagole nikua. Na italanoa ladariki sara. E noqu ikaukau tu ena noqu bau mai vavalagi, rau na kua beka mai vule vakauliki tu vola na ivola lada. Na marama levu qo e love toka qo, o vuniwai Tarisi, e dua dau vakauqeti au vakalevu. Au na noqu background, noqu degree na economics, business studies. Vaka tiko na noqu vuli o yau. Noqu vakayaco Niusiladi, au vakasota kei dua na marama ni Bau, o Doctor Adieci Nabalaru. Ke vakarogo tiko mai na marama levu qo ni Bau, au via veiwali vua, au warai ni via veiwali, ni keimami veitabani, au vakanakonako ena veivuke ni veivakauqeti nai. Sa ma qai rau kaya tiko vei au rau na marama qoi, vakacava mo vakacakava na nomu research, mo vakadikevi koya mada, o cei mada ko na kemu isema, na kemu italanoa. Ia. O koya na isema ni veitalanoa qo ko mai tukuni tiko ia vei keda na Takona Lavo ena vanua vakaturaga na yavusa levu na Bukebuke, vata kei na veivanua ko sa mai sema tiko qo ena tikina o Naqarawai ena macawa sa mai oti. Me mai yaco qo ena tikina na Ceva i Ra ni vanua vakaturaga na Bukebuke ena tikina o Veinuqa. Macawa mai qoi, au kerea tiko vei vuniwai me viriraki e soli na gauna au rawa ni toso sara ena rua na yavusa e rau tiko ena Etaci. O Navugayago mai ena koro vakaturaga o Mau, kei na dua na yavusa o Naikorokoro, Batibukutuve, ena vanua na, ena koro na Melimeli, ke vakatara na gauna. Ia, dua na mape qoi vuniwai, vinaka vuniwai. Io, na mape qoi. Naka vakalevu, o rawa ni mo zoom out kerekere mada, me ra raica mada na wekada na mape kece, na mape kece ki Viti Levu, me toso mai tuba ke rawa. Io, naka. Keita raica mai dua na mape naka qo au raica mai. Au Google taka, au kerea vei vuniwai me vakaraitaka me rawa ni ta raica vola na vanua ta veitalanoa tiko ia qoi. Raica na vanua toka i Vanacea, vola toka ia na vanua o Vatuba. Toka mai yasana kadua na koro na Bukelevu. Nomu cursor na cauritaka ia na vanua na Bukelevu nikua. Na koro ia o na Bukelevu. Toka ia na vanua o Vatuba. Na toso Vatuba, vuniwai. Vatuba. Ia, e qori toso mai vakalada mai ra. Cauritaka nomu cursor, vakamaluataka Vatuba, io. Raica Vatuba, e toka na, toka Nukusere, toka e Waibogi, ia na basaga sara, na vakalevutaka na mape, vuniwai. Koya vakalevutaka vakalada. Ia, naka, qo na vanua vakavatuba, keda raica, e tiko na kedrau yalayala wa ni Koroluva, vata kei na tikina o Veinuqa, bau kaba mai qo na wai, me vakayaco sara e na Bukelevu, e rau vabasaga va na Muamua, e toka e loma qo, e toka e na koro na Muamua, me qai bau yaco, ia me qai va, e qo e vakamuri kaba na wai, toka raica qo na vanua qo na qese, vakayaco colo vaqo, e vabuka sara me bau na wa ni Koroluva. Raica na vanua o Vatuba, e toka mai vaka qo. E sema tiko ya va na colo kei Vatuba sara e loma, tiko i o Beqa i Colo. Na vanua qo era dau mai tu ia. Na koro na wekada na yavusa ko talanoataka tiko vakamalua, e? Me dua tiko noqu talanoa lekaleka, vuniwai. Naka vakalevu sara kemuni na takona vakarorogo tiko mai. Vaka saka ia na kena levu. Dua nomu taro, vuniwai? Au vaka au sa mai wele tiko au na vakarorogo, rogorogo nako dina. Ma rogorogo nako na yaca ni vanua. Da qai sarava tale ga na kena mape. E talei, na noda raica na nodra bau tu o kora na qase na gauna i liu, e. Era vakamuria tu na tualaita e valu, ra qai mai vakamuria mai na veiuciwai. E maleca dina noda sarava toka qo na vanua. Me vaka nomu cavuti na Bukelevu toka mai, e wili Serua, e sema toka qo Vatuba, sa qai toka vaqo ena mosi na uciwai toka qo Nukusere. Rogorogo nako dina Lavo. Manako vakalevu na vakadidike. Baleta na vakadidike, e tolu toka dua na gauna balavu, e. Na nomu wili vola, mo vakacara na itukutuku. Totoka dina. Au kila valu vei keimami na vakarogo tiko, e valu na koya keimami vulica, e valu na koya e vakadinadinataki na itukutuku o koya tiko. E valu ra vakanakonako tiko mai qoi, vei iratou na Takona Lavo, era sema tiko mai, o Teito Tabaleka tale na e vakanakonako tiko mai, sa bula nako tu mai Sisulu, o Raivaqa, o Tinai Sisi, vata lai o Lavo mai Naraiyawa, o vuniwai Varo, na vakalevu. na vakarogo tiko mai. E lelevu sara era taleitaka vakalevu na nomu veiwasei, Lavo. Vinaka Tinai Melton mai Makoi, vinaka vakalevu Takoa na vakarogo tiko mai. Kei o Sike Dovarua, vinaka na sema tiko mai. Io. Nako vakalevu vei kora na wekada na yaca cavuti tiko mai, bula nako Lavo, Tinai Sisi, vuniwai Joeli Varo, io. Taito Tabaleka, io. Bula nako taciqu na sema tiko mai vakagole nikua. Na itikuni na italanoa, e. Vakabauta e levu ra dau, o, ia na itikuni qori na italanoa. Ia ta qai mai rogo tiko vakagole nikua ni vakaraitaki vata kei na mape na yaca ni vanua. E ori italanoa qori na, e. Vaka tu e dua na tukuni, italanoa dina, e. Na keda itukutuku. Qai bau mai na matanitu vakoloni me veisautaka e levu na ka. Ia na keda isema na yaca ni noda yavusa, na noda yavutu, e matata na koto vei. Au na koti iko qori na vuniwai Tarisi, kevaka o rawa ni biu tale mai na Google Map. Mo raica rawa na vanua drokadroka, mo vakaraitaka tale, sa vo toka beka qo e vica na miniti. Mo vakaraitaka tale ni tiko na drokadroka, e. Drokadroka na vanua era veitosoyaki tiko kina na wekada na qase e liu. Ke o rawa ni kauta tale mai dua na Google Map na ko mo biuti kaba mai, ori koya na mape qoi. Ke o rawa ni dua na ka na me bau mai me ra qai raica na wekada, e dua mada na isema. Au raica tiko nikua vaka na ka au vakamacalataka ratou na iVakalada na. Ni o ratou mada na wekada tu na tikina o Vinuqa, na vanua tu qo era vosa tiko vakamami, ni ra vatauri yalewa. E yawa tale vei kora na bau bale mai na vua, e mai vakamuri na gaunisala levu, e. Ia, na nodra gaunisala e loma ni vanua e matata na koto. Baleta na koya na era bula tu, era bula tu na loma ni veikau. Era bula tu, ori ko koya qo na loma ni veikau, mo tukuni ni ca na tu veikau, takoya beka taku veikau. Era kila na ka tu na nodra vanua, e. Ia, ko na nodra kila na ka tu na nodra vanua, na, e tu tale ga na kedra isema koya au vakamamasu tiko nikua, kevaka e valu na wekada era tu beka mai vavalagi. Era veicaka beka valu nodra anthropological se archaeological research. Na yaca ni vanua qo era ni bau sara mai me caka e dua na team. Dua na archaeological team era mai cakava ia. Me caka mada ra e dua na survey me mapitaki kece na veikoro makawa, e. Ko taleitaki ia vuniwai na nodratou qaqara tiko qo na kabani ni Nittetsu, na cakacaka mai Waisui, na nodratou vaveiqaravi na museum me vaka au cavuta oti. E vamapitaki kece mai ia na veikoro makawa ena loma ni colo kei Viti Levu. Vakabibi na vanua mada na qo e vakaSovi Basin, e. Eratou vakaraica mai e vica na koro makawa. Ratou toso mai vakalada na mape me toso mai na mape kerekere. Io, ratou na Fiji Museum, au vakabauta kevaka e vakatara na gauna me rau bau mada mai o Elia Nakora. Me ratou mai vakamacalataka o ratou, vadravi ratou na ripote eratou raica ena veiyavu makawa. Na veiyavu levu e tu mai va na vanua, veivanua oqo. Ia na ivakadinadina nodra veitosoyaki na noda qase. Ko mada na vanua ko e drokadroka tiko ena Sobi Basin, e? Ia. E dua na koya na levu ni koya e tu. Ke mai yaco na vanua toka i Waisoi, sa mai qai siro mai na koro Namosi. Mai qai bobale sara mai na veivanua kece vaya me mai yaco na vanua vakaSerua. Ia. Vata kei o ratou na wekadatou, o ratou mura kaba tiko mai na colo kei Nadroga, na vosa, e. Na vanua sigasiga kece oqo era raica era mai sema voleka. Ni levu vei kora e rawarawa nodra takoso na tikina veivanua me ra bobale ena loma ni colo, raica vei o Vatubalavu, rawa ni toso mada mai, focus taka mai vakalevu. O Nukulau, rawa ni toso mada mai na mape qo me ra ni io. E cau qo vola toka ena koro Draiba. O cei tale na vo, ko Vatubalavu. O cei vola tale na yaca ni koro i vuniwai eratou toka i. Ia. E rawarawa na nodra bau ia na wekada ena vuku ni nodra gaunisala e liu ni sa bau mai na ose. Era sa lawase. Toqo Matokana, na koro Matokana, e? Io. Colo kei na vosa. Io, kila vola wekadatou mai Matokana. Era veitaratara tiko mai ena vuku ni sa mai sese tu vei kora na kedra itukutuku makawa. Ena vuku ni nodra veicoqacoqa ka na matanitu vakoloni. Ia. Da qai raica tiko na yala ni vanua ko e sigasiga tiko. Baleta kena vanua ko e katabuto tiko, e. Ia au, na noqu italanoa tiko qoi. Au talanoataka tiko na vanua veikatabuto me vakayaco ya. Na boda kei Namosi, Vata kei rau sema tiko na vanua sigasiga ko ra tiko kina na turaga levu na koro. Na turaga mada ga o Noemalu, e vuniwai Teresi, na colo kei Wainimala. Ni dau bobale mai o koya, o koya e bobale vakadua sara mai me yaco sara na koro. Tu na nodra veiwekani, nodra veisolisoli vakadra, era soli na marama. Era kilai, era kila na ka na veiyavusa kece. Ko e veitalanoataki tiko qo, e? Ia. Balavu noqu ivakamacala, vakamoce saka tu ya vei kemuni kece na wekada. Na vakarogo saka tiko mai vakagone. Vinaka, vinaka vakalevu, e rogorogo nako dina na veiwasei, na gauna nikua, na biuta toka mada na vaqo na mape, au kila vei kora na gone beka ra vuli tiko na gauna qoi, vei kora ra tauri geography, te land management, au qo dua na ka au na via uqeti ki ia Lavo, vei kora na gone ra qai tubu kaba tiko mai, ke ra gone ni Namosi. Dua na ka au na veivauqeti ka me ra vulica sara ga e levu na ulutaga ni vuli vaqo, e. Na land management, au vakanakonako ia vei vuniwai Joel Ivaro. Ni nona lesoni sara na e tauri mai USP na geospatial science, na land management, na ka vanai. Ni o nu gone ni Viti Levu, levu na nomu qele, nako sara na mo nu vulica na nomunu iyau. Vaka qo, e, na qele, na manumanu, na veikau bula. Me kua tale ni nu solia tale tiko nomu iyau vei keimami na vulagi, me keimami qai bau ya, me keimami vavulica na nomudou iyau bula na turaga, na marama ni vanua saka o Namosi. Wili tale na ia vei iratou na wekadatou mai Serua. Ka o Serua levu sara toka na gone ra vakoroi ena ulutaga qo, e tabana ni qaravi ni yaubula. Ko e bau mai oti Tusi, Dradra na gone ni Korolevu. Serua, e dua na ivakaraitaki nako na ni ra gone ga ni Serua era bau mai me ra mai vulica tale, ra vakaivola me ra qaravi na kena maroroi na noda yaubula. Wili tale na ia au kerekere sara na ena vanua o Namosi me valu tale na gone me ra vakoroi ena tabana ni kena qaravi, monataki, vakaivolataki, vakalawataki na nomuni yaubula. Baleta ni yaco mai dua na ka mai muri, sa tiko era na gone ni vanua era na valataka na veivanua kecekece vaqo, e kena vakalawataki, me tiko e so e valu na tabana ni lawa, tiko e valu eratou na tabana ni accounting and commerce, tiko tale e valu me ra qai tu na veivanua vaqo, me qai solia na vakasama me dua na think tank. Sa tiko na think tank ni yasana o Tailevu, sa tiko na think tank vei iratou na yasana o Serua. Me dua na think tank ni yasana vakaturaga o Namosi. Me ra digitaki mai ko ira na gone era vakaivola, era vakavatukana na ka era cakavi, me ra qaravi nako na nomudou yaubula. Baleta na yaubula na ena kote mai na iyau e sevuni tu. Dina ni tiko mai Namosi na kena sagai me mai keli na yaubula, ia kevaka e maroroi, eda raica mada na veivakaraitaki e Lavo, na veiyasai vuravura, na kena maroroi na yaubula, e rawa tale ga ni kote mai na ilavo vata na. E tiko na ilavo berabera, tiko na ilavo totolo, te? Ko da veitalanoataka tiko dua na gauna nai. E dua na kwata na ilavo totolo, reva nomudou yaubula, e reva nomudou manumanu, reva na ulunivanua, te dua na kwata mo dou maroroi nomudou yaubula, e lavo berabera, era na qai bau mai muri na nodratou na takona Lavo, era na qai muri mai, era na qai mai tauce na kena yaga. Koya na au via wasea tiko vei kemudou na takona Lavo, kere veivosoti tiko, kevaka e warai beka ni noqu vanua beka mo laqu ia, ia, au tiko na tabana ni kena maroroi na yaubula, ena noqu na kwati me dau maroroi na noda qwele, maroroi na itukutuku makawa, na koro makawa, baleta na ka kece vaqo e tu na kedra yaga, e tiko na kena universal value, e dau kena itukutukuni tu, na kena maroroi na World Heritage Sites, da raica na vanua vakataki Ijipita, na kena maroroi na nodra pyramids, na veivanua vaka mai Mesopotamia, na vanua vaka Papiloni, era maroroi tu na nodra yaubula vaqo. Ko na via bulai tiko ia Lavo, vosota. Dua na ka via kwari, me cava na daru veilaquaki. Io, au vakanakonako vei keda na sema tiko mai ena vakavurei tiko mai ni vola na rai yalomatua, e? Vakanakonako ia vaka na vatavata qo. Levu sara na wekada era marautaka tiko, era dabe tiko mai nodra loma ni vale, sa ma kau yavi kora na itakitaki qo. me ra roga e vola na koya era sa bera vakadua na roga e nodra bula, e. Ia, mai Namosi, era na kila na beka tiko o ratou tinai Sisi mai talanoa tiko vakabau Lavo, Sivina mai Vunidawa, kila ni ratou vakarogo tiko mai nikua. Mai Waila, mai Nausori, dou bula nako, loloma vei Lei. Vei koro na itaba ra vakavulica waci ni warai na secondary school mai na koro. O keitou qai mai donuya na secondary school. Ia, na gauna na isa vakavulica na ia na lesoni vakasainisi, e? Na biology, na chemistry, na physics, na maths, vata kei na laqua vakavavalagi. E warai levu sara na veitabana ni vuli, ni sa lada beka na koronivuli, lada na qasenivuli. Ena gauna oqo me basaga sara vakalevu. Me tiko na koya vakabisinisi, tiko na vuli ni tokaravu. Tiko tale na vuli ni tabana ni titi na iyaubula. Ia, au raica tiko na veitalanoa ni macawa rua e caka tiko qoi. Au raica tiko na bibi ni vuli vuniwai. Ra sa mai vuli tiko mai na luve na bukebuke. E levu ra sa mai na kwata sara na me ra kwata na luvedra. Ena veivanua me vukei na nodra, warai ko ra ni rawarawa koya me caka na cakacaka, e. Me veisau tale na itovo ni rai. Ia. O kila mara levu tiko ga na gone na bukebuke. Ni o raica tiko na pyramid ni population. Na base ni pyramid mai Namosi, e levu sara tiko na gone ra gone. Vaka na neitou taba keitou, e? Keitou sucu mai na maliwa ni veimama ni 1960, me yacova na 1980, e? Era gone levu sara mera saga tiko na nodra vuli. Koya na itaba ko tiko qo, au vakamamasu tiko vei keda. Me kua ni tacegu. E valu ra sa mara koya sa mara na ko degree, o sa ma cakacaka na utu. E vica mai veivakauqeti tiko vei koro, koya tiko vei koro. E so kerekere vei kemunu me talaveti na bukebuke e colo. Na gaunisala na me talaveti na bukebuke na ilavo, e. Na ni vosota na vuli. Tiko e valu ra vakaveiaqona. E valu ra sa mara raica e valu na veiyavusa, au na kota mo na qai talanoataka vakamalua. Na veikorokoro qo, e mara vakaraitaki na ko sara tiko. E levu sara na veikoro mara vuli mai vakavuvale. Mara solesolevaki vakamataqali. Mara solesolevaki vakaveitacini. Ia, koya na au vakanakonako ia, me balavu tale tiko na noqu vakamacala. Au vakalevu na vuniwai na veivakauqeti tiko. Au loloma kece ya vei koro na wekada ra vakarorogo tiko mai vakabau nikua, na veiyasai vuravura. Nomu moce saka toka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu nomu wasa mai na nomu itukutuku ni vakadidike. Vinaka vakalevu nomudou soli tu na nomu gauna. Dua na gauna levu e dau vakayagataki na vakadidike, na wilivola, na veitaratara vei koro na archives, na library, na veika vakanai. E marautaki sara tiko ni sa tiko na ituvatuva ni o mo vola vakaivola, me tu na kena ivakadinadina, e. Vei koro na takona Lavo ra qai bau tiko mai muri, sa na tu na kena ivola. Vakanakonako ya vei koko, vakauqeti tiko vakalevu vei koko na kena wasei tiko na itukutuku, e wasei na dela ni yalo nako, e wasei na dela ni veirokorokovi, e na dela ni noda na kwati me ra vuli. O koro na takona Lavo, vei koro na gone lada riki mai, me ra kila tiko na vanua era bau mai, me ra kakua ni ra lomalomarua tiko tu, me ra, te ra voro tu, te ra yalolailai tu, te ra nanuma ni ra beci. Warai, na veitukutuku e bau mai qoi, era laveti ia na veiyavusa o cavuta tiko mai Lavo, me ra roga, me ra kila ni ra nanumi tiko te, me ra kakua ni ra nanuma, isa, ke o ratou mai Nabukebuke sa ratou lumaleci ke tu, warai. Na bogi nikua, e dua na ilalakai qoi e vakavuna me da vakasamataka vakabibi na nodra veiwekani na noda qase makawa. E dodonu me da kakua ni da lumaleci, me da kauta tiko mai na noda bula na gauna nikua, me titobu tiko na noda bula ni veirokorokovi kei na veilomani. Vinaka sara vakalevu, keirau sa vakamoce vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai, vei kemudou na takona Lavo na vanua na sema tiko mai ia, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai, eda na qai sota tale tiko na macawa ka tu mai. Ni moce mada. Ni moce. Vinaka.